Jurnalist Alöna Terzi emin, ani sevgi ana dilinä, kendi köklerinä saygıdan çekeder. Programmaları hem haberleri Alöna gagauz dilindä götürer. Zanaatında ona deyni en önemli halkın kulturasına sevgi. Jurnalist annattı, neçin işi ömürün maanası. Benim bakışıma görä, ilerletmää gagauz dilini Gagauziya radio cümlä kompaniyasında pek önemli, diil sade bir kompaniya olarak, ama bütün cümneyä deyni olarak. Çünkü o, ne yapılêr gagauz dilindä Gagauziya radio televizionunda, hem o, ne kadar yapılêr gagauz dilindä Gagauziya radio televizionunda, yapmêêr hiçbir kurum bütün dünnedä. Sanêrım, ani biz, gagauzlar, borçluyuz, hem mutlaka lääzım bunu tutalım aklımızda. Herzaman ilerledelim kendi dilimizi. Biz yapmarsak, kim acaba yapacek? Terzi Alönayı kolegaları sayêrlar işinä sevgilii için. Svetlana Dimitroglu, angısı Alönaylan çok yıl işleer, söleer, ani bu takım insannan var haves zanaat uurunda büümää hem ilerlemää. Herbir haberä, herbir programaya Alöna kendi payını verer, hem bunu kolektivin herbiri çalışanı duyêr. İnsan olarak canlı, annayışlı, ii ürekli, hatırlı, saygılı insan, angısı sever kendi halkını, kendi ana dilini, gagauz dilini, angısı bakêr adetleri, tradiţiyaları, angısı halizdän patriot olarak kendi ana dilini ilerleder dä Gagauziya radio televizion yayınnarında. Programmalarına özelcä yaklaşêr, özelcä hazırlanêr. Öncelik erdä herzaman ona deyni musaafirlär, angıları gagauzça konuşêrlar, lafederlär. Gagauzça Alönanın sözündä her erdä. O selämneşer gagauzça. Tükennerdä satıcılarlan gagauzça lafeder, sokakça insannarlan gagauzça lafeder. Geldiinä işä zaman herzaman selämneşer gagauzça. Onun için var nicä sölemää, ani sevgi ana dilinä, gagauz dilinä, o Alönanın içindä yaşêêr, ona kannan gelmiş duumasında. Gagauziya radio televizionunun kompaniyasında jurnalist Alöna Terzi 18 yıl çalışêr. Oleg Lotko, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.